في هاد la vidéo راح نشوفوا tout ce qui est gestion d'article. Alors, il faut distinguer deux choses في WordPress. Deux choses. Alors, il faut distinguer deux choses في WordPress. En fait, c'est la partie admin et la partie publique. Admin, c'est juste حنا اللي عندنا l'accès l'admin ou la partie publique. Alors, qu'est-ce que je vais faire? Je vais ouvrir une fenêtre navigation privée باش تشوفوا la différence entre les deux. Alors, voilà la navigation privée, c'est CTRL SHIFT N. هذه مليحه كي تدخلوا للسيبر تيتيليزيوها باش ما يقضيكمش les mots de passe, l'historique et tout. Voilà, يتنيطواي automatique. Alors, slash code, donc c'est localhost slash سميناه formation. Ça, c'est la partie publique. هاوليك الناس واش تشوف. حنايا rien, ماك تشوفوا y a aucun menu, y a rien. كي ديروا كيفاش تدخلوا la partie admin de n'importe quel site, c'est WP slash tiret du 6 admin. تدخلوا la partie admin WordPress. La preuve, ندخلوا سي تي le site actuel slash WP tiret admin. اذا ما كانش مكاشي n'empêche بعد نوري لكم كيفاش même هذه l'admin il faut sécuriser parce que sinon n'importe qui يقدر يدخل. Alors voilà, راك تشوفوا هذه c'est cdt.dz صح WordPress, وهذه c'est localhost.dz. Donc il faut juste mettre slash wp tiret du 6 admin n'importe quel site WordPress. قلت لكم sauf si اذا sécurisé هاد l'accès حنشوفوها après. صح واش درنا l'identifiant قبل؟ Admin admin root vide, c'était l'accès la base de données. صح admin admin et voilà la partie admin ديالنا. هذه la partie admin. Pour avoir le site, switcher vers le site, نكليكيو هنا clic droit formation et voilà le site ديالنا. Donc il faut toujours laisser هاد les deux pages ouvertes, la admin sur la gauche و le public sur la droite. À chaque fois نموديفيو في l'admin نروحو لل site ناكتواليزيو la page. Donc je ferme هاد la navigation privée, نروحو لل site ديالنا. صح اول حاجه تشوفوها c'est le tableau de bord. Alors c'est quoi le tableau de bord؟ هذا en fait c'est des raccourcis vers des pages. Par exemple, نحب نكري un article rapidement, ندخل tableau de bord نكري l'article. Alors اول حاجه نشوفوا في la partie هذه في le site ديالنا عندنا هذا bonjour tout le monde, bienvenue sur WordPress, c'est votre premier article. Donc هذا حبيت نموديفيه. Comment le modifier? En fait ça c'est un article. Tout ce qui est article dans WordPress, c'est à ce niveau-là. Article. Alors, bonjour tout le monde, c'est هذا l'article. ندخل ليه. Je clique, bonjour tout le monde. Alors, عندي le titre ديالي اللي en haut. هذا هو le titre. Alors, نكتب هنا par exemple سلام, mettre à jour, نجي لهنا j'actualise la page, le titre va être changé. Et voilà. Le contenu التحتاني, il est là. Hello Word, mettre à jour à chaque fois, donc modifier, mettre à jour, نجي لهنا, j'actualise la page et voilà. Le contenu هنا يتبدل. Très simple. Alors qu'est-ce qu'on va faire? On va créer notre premier article. Pour créer un article, il y a plusieurs, s'il vous plaît, concentrez-vous. Alors, il y a plusieurs endroits pour créer un article. تبع معايا. Un, عندي هنايا ajouter. تحت article عندي ajouter. هذا c'est le premier raccourci. Le deuxième كي ندخلوا tous les articles عندي ajouter. Donc عندي واحد زوج créer هاوليك article. Donc كاين ثلاثه في ال site. عندي هنا créer article. Donc عندي quatre endroits نقدر نكريي فيهم article. C'est des raccourcis. Alors cliquer par exemple هنا ajouter et là c'est ici le titre, mon premier article. Ensuite, هنايا واش نحط فيه le contenu ديالي. Bon, au lieu de chercher le contenu وتحوسوا par exemple تبداو تكتبوا, نعطيكم astuce خفيف, c'est lorem ipsum. En fait, lorem ipsum c'est quoi? C'est du faux texte légal, تقدروا تكوبيوه واحد ما يحاسبكم. C'est du faux texte. Alors نجي لهنا par exemple copier هذه, copier et je viens là coller. Publier, publier une deuxième fois, j'actualise la page et voilà l'article ديالي a été publié. Mon premier article, عندي le texte ديالي et en bas عندي l'ancien article. Donc la création d'article, c'est très simple. On va voir la mise en forme. Par exemple, هذا il est en gras. انا حبيت نحيلو le gras. كيفاش نحيلو le gras? Alors نجي لهنا, je sélectionne, le fait de sélectionner un texte, هنا يجيكم هاد les icônes. Ça, c'est bold, gras. نحي le gras, c'est bon, تنحى. هاد le texte حبيت انا نرجعو gras, cliquer على gras. هاد le texte نسيليكسيونيه نديرو italique. C'est exactement كيما ال Word. هاد le texte, par exemple, نديرو gras et italique à la fois. Donc نروح نسيليكسيونيو في زوج. Et voilà la mise en forme. Très très simple. Donc هذا يتنحى له ال gras، هذا زدنا له gras، هذا درنا italique, voilà, gras, italique. حبيت انا, par exemple, هنايا à la fin ناجوتي un lien. Par exemple, هنا ندير Google, OK, وهذا يكون cliquable, ça veut dire cliquer عليه يفتح لي une fenêtre. Alors cliquer على هاد la chaîne, je clique sur la chaîne. واش قال لي? Coller ou saisir l'URL à rechercher. Alors, http://google.com. Entrée, et voilà, c'est tout. Mettre à jour, نجي لهنا, actualiser la page, donc يخرج لي هنا Google. Je clique sur Google, يديني Google. Très simple. Bien sûr, tout dépend de la connexion. راح كاع. Alors, je vais, tac, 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 switcher vers 125. Voilà, google.com, ما كاش connexion, mais bon. En tous les cas, le lien, il marche. صح، هذا le lien, en fait, كي كليكيت على Google فتح لي في la même page. Donc, j'ai perdu la page. Des fois, واش ندير؟ نفتح une nouvelle fenêtre. Comment faire ça? C'est très simple. نعاود نولي ليه، cliquer على هاد l'éditer, modifier, et là, نفتح هذه. واش يقول لي هنا? Ouvrir dans un nouvel onglet. Sélectionner هذه, OK, mettre à jour. علاش ما جاتش? Pense ouvrir dans un nouvel onglet, voilà, mettre à jour, j'actualise la page. وهذه الخطره كيفاش ندير؟ غير نكليكي عليه يفتح لي nouvelle fenêtre. Voilà, هاي لك la fenêtre ديالي وهذيك la fenêtre تاع Google, une nouvelle fenêtre. C'est clair? Alors, ce que je vous demande, en fait, un petit exercice, il faut aligner le texte et à droite et le centrer, et essayer de centrer. Insérer une photo. Insérer une photo dans l'article. Une photo dans l'article. هذا نخليكم نتوما ديكوفريوها et afficher une partie du texte et un lien ajouter, lire la suite. Parce que des fois, ما نافيشيش كاع l'article في la page d'accueil, نافيشي juste un extrait, lire la suite, نكليكي عليه يافيشي لي l'article au complet. Donc voilà qu'est-ce qu'il faut créer comme un petit exercice, voilà.